Haino Bisichitham Omarni Khoroksa Chwrai Bupha Kotoi bai Rompherejakmani Koksilsamung Patimungni Yakulo Kharjak Tabuk Bisichitham Omarni Chwraino Rompherenai Bupha Kotoi Patimung SabroomThana Pashim Luduya Amchaio Khoroksa horo sakbaithangni Bupha Kotoi bai no rabar bagano tulangai Rompherejakha Bisichitham Omarni Khoroksa Chwrai Patimungni Yakulo aborokni mungoi SabroomThana o FIR khlaika Rompherejaknai Chwraini jati gosti rok Koksilsamung mankino Chwraino thana o tubui poila beremon Kharjaka bini statement Aboni Yakulo aborok no romnani bagi habawo Kharjak Tabuk police fiaba aboni slai sukang no nongni Kharjak aborok srangshlo Patimung thayo tlangjaka forensic team abahigno Patimung thaini evidence collect khlaika forensic team ne adong rok Khoroksa horo Rompherejaknai Chwrai ganani bini mama mami songni nogo thangai saimani Yakulo Patimung no tigi saimankha boroni nongni bororok প্রায় দুটো অবধি মনে করা অনুমানিক তাই নিয়ে আমার বাড়ির গেছে গা মানে এরম এরম কথা কনে কথা কনে মানে যে গলিতে কথা কনে পরে তারপরে আমি সবার আমি কল করে জানাছি জানানোর পরে তারপরে যে থানার নাম্বার নাই আমি থানার নাম্বার ওইখানে তো সংগ্রহ করে লইয়া তারপরে থানা সহ আমরা এক লোক আইছি এই দিয়েই আমি যাইছি Patimungni Yakulo Bosaju Kotoi Rompherenai asakrani shakao karak bo sumjangnani shalmungti shaka amsini lukorok yangte khaksa faising daktina aborokno arrest khlainani bagai joto amsi ganangoi naituklai tongo bono SabroomThana police rok Bureau report Chini Khorang